Anwyl gyfeillion, dyma ymdrech arall i'ch cyrraedd trwy'r cyfrwng hwn. Gobeithio y bydd yr amser yn dod yn gogloi pan byddwn ni gyd yn gallu dychwelyd i'r capeli, ein capeli i addoli. Ond dwi ddim yn disgwyl sef bod ni'n mynd i allu gwneud hynny cyn y flwyddyn newydd yn nifer o'r capeli yma. Fe fydd gwasanaeth yn Bwlch y Gros y Sul nesaf am 11 ac fe fydd gwasanaeth yn Hermon heddi a'r Sul nesaf am 2:00 y prynhawn. Yn Seion fydd y gwasanaeth bore yma ac mae yna newidiadau mawr wedi digwydd yn Seion. Mae'r cwmni prosiect 5,000 wedi y rhaglen dyledu wedi bod yma gydol yr wythnos ac wedi treulio tipyn o amser a newid tipyn ar y lle ar gyfer y defnydd o'r banc bwyd sydd gyda ni yma yn Seion. Ac i ni wedi gweld trawsffurfiad yn digwydd yn y festri. Ac mae'n wych i weld e. A ddiolchgar iawn i'r cwmni teledu am y gwaith maen nhw wedi gyflawni a gwneud hynny mewn modd hynod o gefnogol a sensitif ac gyda'r awydd amlwg o helpu'r banc bwyd. Ac ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw. Ac fi'n dweud hynny fel cadeirydd pwyllgor y banc bwyd ac fel gweinidog Seion wrth gwrs. Mae Seion hithau yn mynd i fod ar ei helw oherwydd yr hyn sydd wedi digwydd. Diolch yn fawr iawn iddyn nhw. Ni wedi cael gwirfoddolwyr yn wneud y gwaith arbennig o wych a crefftwyr boes bach. Credech i byth siwt mae'r gwaith wedi mynd mlaen. Ond fe fydd cyfle i bobl Seion i weld y cyfle bore yma. Os welwch i'r clip yma wrth gwrs cyn 9:45 bore yma. Dewch draw, dewch â mygydau i ni'n eistedd 2 fedr ar wahân i'n gilydd ac i ni'n dilyn y cyfarwyddiadau yn fanwl. Bydd yn rai yn cymryd eich enwau ac yn y blaen. Mae croeso i chi. Wedi dweud hynny, i ni'n gorfod cofnodi digwyddiadau trist hefyd. Yn ystod y diwrnodau diwethaf yma, mae Horeb, y fam eglwys yn y fro hon, a Horeb wedi colli 2 aelod ac i ni yn cydymdeimlo yn ddwys iawn gyda teuluoedd yn ei galar. Mae Eiri Davies a fi'n ysgrifenyddes yn ysgol Dyffryn Teifi. Bu hi farw ac mae wedi chladdu yn ystod yr wythnos. Ac hefyd eirlys chwaer Emyr a Marlin. Mae hithau wedi marw o'r Covid yma mewn cartre lan yn ardal y llynnoedd. Ac i ni'n cydymdeimlo yn fawr iawn a'r teuluoedd sy'n gysylltiedig a hithau. I ni'n cydymdeimlo hefyd gyda teulu Rhywlig. Mae Cerdyn ac Elwyn wedi colli chwaer a mae rei Bryn Hogfan wedi colli chwaer wrth gwrs. Mae Mae'r gwardafolog wedi marw. Mae'r yn dipyn o gymeriad adnabyddus yn y fro hon ac wedi cyhoeddi hunangofiant bach difyr iawn. Cyn ni'n cydymdeimlo'n ddwys iawn a chi a'ch teuluoedd yn Rhywlig a Bryn Hogfan yn y golled fawr i chi wedi profi. Mae'n gyfnod y Nadolig bron iawn. Sul nesaf fydd Sul yr Advent, ond mae lot o ofid oherwydd y Covid yn cael ei fynegu am y Nadolig.
ac mae papurau newyddion yn gweiddi mas bod eisiau achub yn Nadolig, bod yr hyn sydd yn digwydd yn gywilyddus, bod ni ddim yn gallu mynd i gael partion ac yn y blaen, a cael y teuluoedd i ymweld â gilydd adeg yn Nadolig, ac ni ddim yn gallu mynd i brynu gymaint a licen nhw i ni i brynu a gwario gymaint o arian ac licen nhw i ni gwario ac yn y blaen. Felly mae gofid am y Nadolig. O safbwynt pobl ffydd, dyna ni ddim gofidio am y ffaith bod ni ddim yn gallu cynnal oedfaon fel ni'n arfer gwneud adeg y Nadolig. Dyna ni ddim gofidio am hynny, oherwydd yn ein traddodiad ni fel anghydffurfwyr yn arbennig. Mae pob Sul yn Nadolig, gallwn ni ddathlu'r Nadolig fel ni yn gwneud mewn gwirionedd, pob Sul. Fel mae pob Sul yn Sul y Pasg hefyd. Felly ddathlu'r Pasg ar atgyfodiad bob Sul yn ogystal, fel dylen ni wneud. Dyna oedd y traddodiad anghydffurfiol. Nath yr annibynwr Oliver Cromwell wneud dathlu'r Nadolig yn anghyfreithlon. Fi'n credu iddo fe wneud mynd yn bach dros y top fyna, yn bach o'r modiaeth fyna mewn gwirionedd. Ond y syniad tu ôl i hynny oedd y ffaith bod dathlu gwyl ar wahân na'n dod â lot o enw fer goeliaeth ac yn y blaen mewn i'r dathliadau, a dyw e ddim yn ystyried beth sydd yn digwydd yn adeg y Nadolig mewn gwirionedd. Mae wedi cael ei seculareiddo, mae ymwleddau mawr, pobl yn mynd dros ben llestri yn ei dathliadau ac yn y blaen. Ac oedd Oliver Cromwell yn gweld hynny yn ei gyfnod ac yn ni'n gweld hynny yn y cyfnod ni yn ogystal. Lan mor ddiweddar adeg y rhyfel diwethaf, neu cyn y rhyfel diwethaf. Mi roedd sawl lle yn dathlu'r Nadolig trwy gynnal digwyddiadau fel eisteddfodau. Fi'n cofio pan ddes i'n weinidog yn Pencader gyntaf nôl yng nghanol y 70au. Oedd pobl nifer o'r aelodau hŷn yn cofio'r cyfnod pan oedd eisteddfod yn cael ei gynnal ar ddydd Nadolig. A'r unig beth bydden nhw'n cael oedd yn ei hosanau fel petai, oedd oren a rhyw ffrwyth arall, a dyna hi, a dyna dathliad Nadolig nhw. Rhywbeth a ddath yn y 20au a'r 30au oedd syniad o Sion Corn wedi mewnforio o America. Gath y term Cymraeg i fathu gan Glyn Davies nôl yn y 20au. Mae'n debyg y Sion Corn. Santa Claus oedd ac yw i lawer o hyd. Santa Claus wedi mewnforio o America. Sant Nicholas yw Santa Claus, ac mae'r enw wedi cael ei lygru rhywfaint pan nath y bobl mas i America, ac mae wedi dod nôl i Gymru ac i Bryden ac i Ewrop fel Santa Claus. Beth bynnag am hynny. Sdim eisiau ni poeni bod ni ddim yn gallu cynnal oedfaon nadoligaidd ar ddydd Nadolig ac yng nghyfnod y Nadolig. Fe allwn ni wneud nawr gynnal oedfa nadoligaidd. Oherwydd yr hyn ni'n gwneud adeg y Nadolig fel pobl o ffydd, pobl y ffordd, yr hyn ni'n ei wneud yw dathlu'r ymgnawdoliad. Yr ymgnawdoliad, y ffaith bod y dwyfol, y diwdod, wedi dod a dangos ei hunan i ni mewn ffordd y gallwn ni feidrolion i ddeall. Wedi dod yn y cnawd, wedi dod fel person. Y dwyfol
A mae Crist yn perthyn i'r dwyfol. Ail berson y drindod. Dyna fel mae'n dogmau ni yn pwysleisio y peth. Mae Ioan yn gweud a'r gair meddwl Duw sydd yn perthyn i'r dwyfol. Y gair a wnaethbwyd yn gnawd. Fe ddath y dwyfol fel person. Nawr, mae pobl wedi bod yn trio gweithio mas siwr un yw Duw, siwr un yw'r creawdwr ar hyd yr oesoedd. Ond yn Iesu, i ni'n gweld siwr un yw Duw. I ni'n gweld siwr un yw'r creawdwr. I ni'n gweld pa fath bersonoliaeth sydd ganddo. I ni'n gweld pa fath gymeriad yw e. I ni'n gweld beth yw ei werthoedd e. I ni'n gweld beth yw ei ffordd e o weithredu. I ni'n gweld ei bwrpas e. Bwrpas achubol e. Bwrpas o drechu grym drygioni. Bwrpas o drechu grym marwolaeth. I ni'n gweld e. Mewn person. Mewn modd i ni'n gallu adnabod. I ni'n gweld e. Ie, dyna i ni'n dathlu, ac i ni'n gallu dathlu hwnna fel gobeithio a gnewn ni. Bob Sul. Dathlu'r Nadolig. Bob Sul. I ni'n gweld yn y digwyddiad rhyfedd hwn y dwyfol yn dod i'n plith ni. Y darostyngiad yma y Crist yn gwneud wrth ddod i'n plith ni. I'n ddangos Duw i ni. Chymod, mae'n perthyn i'r grym mwyaf goridoca sydd yn y cread mae gyd. Ond mae'n dod lawr fel un ohono ni. A nid jyst fel un ohono ni, berson gyda digon o fodd a digon wrth gefen. Na. Mae'n dod i fod yn un ohono ni yn cael ei eni mewn amgylchiadau sydd yn pwysleisio tlodi. Mae Mae'r a Joseph yn bobl dlawd. Mae nhw yn mynd ati i amser bod nhw yn aberthu fel yn ôl y ddefod i ddewig a'r arfer i ddewig pan oedd Iesu'n cael ei gyflwyno yn y deml. 2 golomen. Aberth y tlodion. Dros y cyntaf anedig gwrw. O'n y bydde rhieni yn aberthu fel arfer os bydden nhw'n gallu fforddo fe. Ond os nag nhw'n gallu fforddo fe, 2 golomen. Ac mae Luc yn pwysleisio am ei 2 golomen a aberthwyd. I ganol tlodi, pentre tlawd Nazareth yn Galilea, ganed e Methlem Judea, ond symudon nhw i bentre tlawd Nazareth yn Galilea. A fe osodwyd e pan gas ei eni, eto yn olig, mewn preseb. Dyna gyd mae'n ddweud. Preseb yw'r lle mae bwyd anifel yn cael ei ddal wrth gwrs. Felly ni'n dyfalu i fod e wedi cael ei osod i orwedd mewn stabal, neu mewn beidi, neu mewn tŷ le oedd anifeiliaid yn cael ei cadw ac yn y blaen. Tlodi. Mae wedi dod i'n plith ni yn dlawd. Ac mae Paul yn pwysleisio hyn mewn modd arbennig iawn. Gwyl y darostyngiad yw y Nadolig mewn gwirionedd. Gwyl lle ni'n diolch i Dduw fod
wedi dod i'n plith ni. Gai ddarllen beth mae Paul yn dweud yn ei lythyr at y Philippiad. Felly, os oes yng Nghrist unrhyw symboliad, unrhyw apel o di-cariad, unrhyw gymdeithas trwy'r ysbryd, os oes unrhyw gynhesrwydd a thosturi, cyflawnwch fy llawenydd trwy fod o'r un meddwl, a'r un cariad gennych at eich gilydd, yn unfryd ac yn unfarn. Peidiwch â gwneud dim o gymhellion hunanol, nac o ymffrost gwag. Ond, mewn gostyngeidrwydd, bydded i bob un ohonoch gyfrif y llall yn dilynach nag ef ei hun. Bydded gofal gennych bob un, nid am ei fuddiannau hunan yn unig, ond am fuddiannau pobl eraill hefyd. Amlygwch yn eich plith eich hunain y ragwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chi yng Nghrist Iesu. Iefn am yr frwydr yn cael ei hymladd yn dyfa. Newid yr agwedd meddwl, newid y ffordd i ni'n gweld pethau, rhoi eraill o flaen hunan, helpu eraill. A dyna pam ni'n diolch bod prosiect 5,000 wedi dod i helpu ni gyda'r banc bwyd, fel y gallwn ni ystyn gwasanaeth i helpu eraill. Amlygwch yn eich plith eich hunan y ragwedd meddwl honno, sydd yn wir yn eiddo i chi yng Nghrist Iesu. I fod ef, a fan hyn yma'r emyn yn dechrau. Yn anffodus, dyw'r cyfieithiadau diweddara ddim yn gosod e mas o'r ffurf barddoniaeth. Mae Bible.net yn gwneud, wrth gwrs, a da iawn nhw am wneud hynny. Ond dyw e ddim yn digwydd yn y cyfieithiadau eraill, ond mae rhan fwyaf o bobl yn credu mai emyn gynnar iawn Cristnogol sydd yn hyn. I fod ef erioed ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i ddal gafel ynddo. Ond fe'i gwacaodd ei hun, gan gymryd ffurf caethwas a dyfod ar wedd dynion. O'i gael ar ddull dyn, fe'i daros dyngodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd angau, ie angau ar groes. Am hynny tra dyrchafodd Duw ef a rhoedd o'r enw sydd goruwch pob enw, fel wrth enw Iesu y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddeiar, a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Ie, y darostyngiad yma. Y dwyfol yn dod ar ffurf caethwas. Un sydd yn ymddwyn fel sy'n bod yn is na pawb arall, mwyn gwasanaethu pawb arall. Un sydd yn rhoi i fywyd mwyn ni, mwyn y ddynoliaeth. Mynegiant o gariad rhyfeddol. A gwyl yn dathlu hynny yw gwyl y Nadolig. Ond faint honno ni sydd mewn gwirionedd yn dathlu hynny. A dyna sydd angen i ni wneud, a gallwn ni ddathlu hynny, ble bynnag, pryd bynnag, i ni am wneud. Felly odi, fi'n un sy'n hoff o wyl yn Nadolig, traddodiadol yn hunan, ac mae'n drenu bod yr holl gofid yma yn mynd i sarnu dipyn ar y dathliadau hynny. Ond gallwn ni barhau ddathlu gwir ystyr yn Nadolig. A gwnawn hynny. Gwnawn hynny ar ein helwydydd. Gwnawn hynny os ydym ni'n cael cyfle i ddod at ein gilydd. A diolchwn i Dduw
am yr wyl.